Estaré grabando. Hola, les habla Héctor Melgarejo, www.melgarte.com.ar. Les voy a enseñar ahora entonces a hacer cómo se hace fuego, cómo podría hacerse una hoguera. Pero antes de eso quiero aclarar que esto sería solamente en caso de una necesidad extrema, puesto que a fin de evitar daño a la naturaleza y ayudar a la ecología, es importante evitar este fuego en la naturaleza. La primera etapa sería ubicar un lugar, ojalá pedregoso, donde no haya nada que pueda arder, que pueda quemarse. Y para eso primero hay que fabricar una cama o una plataforma, digamos, de piedra, ¿cierto? Y estas a la vez rodearlas con un círculo de piedras de tal manera que no pueda arder o cundir el fuego hacia los costados o hacia alrededor. Y estaría esta acá con piedras grandes y la parte baja con piedras más chicas, de tal manera de evitar de quemar el suelo y así dañar los microorganismos. Esa sería la primera etapa. Ya. Luego vamos a ir a la segunda etapa, que es, lo vamos a hacer en secuencia. Una vez que ya tenemos listo, seleccionado el material que vamos a utilizar para hacer fuego. Vamos a dividir lo que vamos a utilizar como combustión, en este caso la madera, la leña. Vamos a utilizar primero chamisa, vale decir, todo lo que sea hojarasca, hoja seca, que pueda arder rápidamente y pueda encender rápidamente. Sería esta la primera. Luego buscamos ramas o ramitas muy finas que también puedan arder en forma rápida, que irían, después voy a explicar cómo irían puestas en la hoguera. Y finalmente la leña más gruesa en caso de necesitar mantener el fuego por un buen rato, un buen tiempo, porque esto arde rápido, esto también, pero después una vez que necesitamos, depende para qué vamos a utilizar el fuego, entonces utilizaríamos palos más gruesos. Y eso se traduce en lo que está acá. Aquí tenemos entonces la primera etapa puesta, que es la chamisa o hojarasca, rama seca. Y esto tendría que arder rápidamente aplicándole fuego. En este momento no dispongo de fósforos, pero podemos así encender un papelito, tengo disponible. Y esto como tiene una chamisa, esto tendría que arder rápidamente. Que es así. Generalmente cuesta hacer fuego cuando no se sabe, porque no se busca el material adecuado. Vale decir, la hoja seca, que es la primera etapa, lo que deja arder el fuego. Luego le aplicamos las ramitas secas y le seguimos aplicando ramas delgadas que pueden arder, para después, si es necesario, agregarle palos más gruesos. Pero en este momento, como es algo demostrativo, para no quemar y no contaminar ni dañar la naturaleza, vamos a dejar solamente con eso, que se va a consumir rápidamente. Y hay que recordar de que siempre, en este caso tenemos llama, la llama que produce en la noche, produce mucha luz, ¿cierto? Sirve para iluminar el lugar de campamento, solamente ramita seca, y lo estrictamente necesario, vale decir, en este caso muy poquito. Y para eso, para dar luz, necesitamos la ramita seca, la rama delgada, y mantenerla definida. Y en el caso de mantener un fuego para mayor tiempo, para cocinar, y ahí sí ya necesitamos tener palos más gruesos, de tal manera de que caliente más, que venga más, mantenga más tiempo el fuego. Recordar que después de una vez ocupado el fuego se le debe echar, apagarlo lo posible, arena encima para apagarlo, o si se tiene agua disponible, agua. Nunca debe quedar el fuego prendido en la noche, de tal manera de evitar cualquier sorpresa de provocar algún incendio. También se debe evitar de hacer fuegos debajo de los árboles, nunca, porque para no dañar. Y siempre tener presente de limpiar alrededor del lugar de donde vamos a hacer la hoguera, limpiar completamente de todo lo que pueda arder. En este caso tenemos estos palos que son solamente porque los íbamos a ocupar.
podemos ver que ya se está extinguiendo eso, pero ardió rápidamente. Ese es el secreto para poder hacer fuego en forma rápida y de forma efectiva. ¿Estamos?